Takokte bukok song yakung borsamani yak borsamani yakung bukur jing jing enggo kahamke bormaya himbuimanya haike khichikha dingka kai merkha dingka kai dukuman mani saimaya abohai khoroksa chini takuk comment khlai saka bahai khlai hamnai aboni bagino tini o video tubunani nangkha jotoni bagai kha khlaio norok video ni paithak jora nai tongde hinai haike tamni bagai chung abo haike chini yakung borsa yak borsa bukur jing jing abono tui ang norok bai kisa share khlai sai khnaiwana naidi chini bukuro ongkha khwtung hahai kwbangma sir tongo je sir chini bukur gwnangui bwsakni bebak jagao thui tlangnai tei tubunai thui laisu laithang khlairwnai tongo haike jefruo chini bukuro thangui je jagao thui kahamkai sogui maniya tai thui sogui thanio sir tui thangya ongkha angkai abo hai borsamani jing jing mani bormaya mani abo hairok tongo chung nugo baksa borok thupruo yak kobongui thuo jora kolokma yak kobongui hopung thujak haike salsaya salniya sal kwbangma abo haike yak kobongui thukai bo yak rok bormaya wngui yak choliya wngui yak rok ochol wngui thangmani rok chung nugo haike tai yakung bo haino belai khe yakung dukhrubui thuka angkai yakung sujakai thuyaui bwsak khusrubui thuka dingka angkai tai yakung bati bogui thuka dingka angkai bo abo haike yakung borsamani rok chung nukjago haike aboni bagui no chung tabuk abo hai borsai thangka angkai chung abono tamo khlaiui teisa kaham khlaiui mannai hinba chung abono aswkkai serious twiyaui chung abono kahamke wan sugyaui abono laitete nang pleng pleng hai ungjagui chung khel khlaiya tai abono jai khlaiya tongkha dingkai chung ek somoyo chini yakung borsamani yak borsamani rok ochol bo wngui thangmano aboni bagui no khajani takukte bukukso norok obo haike bo wngui tongkha dingkai abono jai khlaiya tangdi serious naiya ta wngdi abo haike bo yakung yak borsaui tongkha dingka angkai meri bo kisugui bo kahamkai dukhumama rok siya yakung seui bo sejakmani saimanya abo hairok wngkha dingkai chung tamma khlainai norok saimano hokusu agi rogo chini borok rok samung rok khlaiui bwsak sakrupkha dingka angkai chung hokusu hoki no laibekhe chuui tei abono ribai dulphirui kutung kutung khlaiui chung je jagao sakrubo aro sino abo haike no chung tabuk chini o yakung bormani jaga rogo jijing jajang wngmani jaga rogo yak bormani jaga rogo chung abo haike hokusu bai ma sinai haike chung sob somoi ar jagao chung ma moslenai je jagao boro ar jagao ma moslenai kheba chung tabuk yak buksa kuno bithi kwrui bwrai kwrui chung mosleui abo hamnani tubo aboni bagui no tamma khlainai tini obo yak yakung borsamani bithi tini jora ang saimanmani jora tui ani nijini swnamjak kuno bonaji ang saimanyakho tamokhe ang mungsa saimanmani tongo abo wngkha norok ayurvedic pharmacy o thangui khoj khlaiui baidi je sensor oil eba sensor oil no abono norok oro ang mangpilio norok no phunukha a sensor oil abo kaisa thok abono naharui chung je jagao chini yakung jijing jajangui borsao bormaya wnggo himmaya wnggo yaktwk paiya wnggo samung tangui maya wnggo manui rom maya wnggo abo hai wngkha dingka angkai chung ar jagao sob somoi salo waisa wainui abono phul phului kaham kai moslekha dingka angkai chung chini yakung yaktwk borsamani rok dakdino hambui thangnai tei hambui bo thango ang oboni proman mankha oboni proof mankha ang khoroknui
borokno o sensor oil fului hammani nukha borok fulmani bo ani suggestion borok fulka fului hammani bo ang nukha aboni bagino norokno o kok kasarna musungo norok kebo abohai bemar bai manjagi tongkhai abohai condition ungui tongkhai norok ayurvedic gothangui o sensor oil no nahari norok malis khlaidi fuldi haike jotesto norok taisa kaham kereng ungui manana hani kha khlaio haike kha khlaio norok bujui mankra motamuti haike tinini bagi asuk nongnai norok o video no chajak khatingkai like khlaidi chajak ke ba dislike khlairdi haike norok ni vibe sono share khlaidi chajak khatingke tai ketal views ngi tong khatingkai o channel lo subscribe khlairdi tamon hingba bwskango teibo obohai video rok norok ni bagi tubu khatingkai norok jotoni khlai sikang nai mannai haike jotono kaham kereng tongdi tai samalai nai jotono hambai।